Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli ninian, staff hotu iha Ajénsia Notisioza Tatoli halo renovasaun ba edifísiu antigu iha Tatoli, ho iha ámbitu selebrasaun tinan 10 ka dékada ida ezisténsia Tatoli ninian. Tanba ne'e daudaun ne'e iha ona prezidente komisaun organizadora, Señora Madalena Pereira Carlos, sei relata kona-ba atividade tomak ne'ebé organiza husi komisaun organizadora ba eventu selebrasaun dékada ida Ajénsia Tatoli. Bondia, prezidente. Bondia, obrigada ba mai husu autorizasaun ida-ne'e. Nu'udar knaar ne'ebé ha'u kaer hanesan prezidente komisaun organizadora, atu bele fó hatene sai ba públiku atu fó informasaun katak durante fulan tolu nia laran ita prepara, ita halo ita-nia target ne'e por persentajen. To'o horibainrua, horiseik reuniaun ho prezidente Konsellu Administrasaun, ha'u deklara katak 85%. Ohin 50%. Ha'u foin haree ne'e entuziazmu ema hotu nian tanba loos buat halimar, 10 anos ne'e istória ida, dékada ida. Entaun, ema hotu-hotu iha dispozisaun mai ajuda, fó apoiu tomak, feto ka mane la haree ba distinsaun servisu, mane nian ka feto nian. Atu mai halo uma antigu ne'ebé uluk Tatoli moris mai iha, agora sai uma foun ne'ebé ita hetan husi apoiu governu liuhusi MPE, i sei inaugura ofisialmente segunda-feira agora, dia 27, husi Exelénsia Primeiru-Ministru. Atu hatete katak saida, 10 anos ne'e istória loos badak, buat naruk ida. Entaun, atu hatete buat ne'ebé liu ona ne'e ita halo faze por faze. To'o ohin loron ha'u sente ita progresu boot. Dan tinan ne'e ha'u iha priviléjiu, ha'u hamutuk ho alin sira hotu kedas, iha ne'e ha'u mak tuan liu ona. Hotu alin sira atu hadi'a buat ne'e halo di'ak, ita-nia atu hafutar uma ne'e, atu halo kapás liután para bele halo inaugurasaun segunda-feira. Espera katak ami bele, ita hotu, Tatoli, bele fó servisu prestavel informasaun di'ak ba povu, lori mundu ba to'o munisípiu, lori munisípiu to'o ba mundu. Atividade saida de'it maka komisaun organizadora organiza, além de atividade sira-ne'e karik partisipasaun ba dékada ida ne'e? Sin, iha komisaun organizadora, iha organizadór sira ne'ebé fahe ona servisu. Komponentes ne'ebé hodi halo kompleta serimónia atau preparasaun ne'e, ita komesa kedas husi, por ezemplu, programa ohin, halo entrevista eskluziva, halo Tatoli hakbesik, halo programa ohin de'it ne'ebé iha plataforma Tatoli nian. I ita mós halo hanesan para públiku ne'e ita fó oportunidade para halo sertame ba estudante sira, eskola sira. I depois hakerek ba jornalista sira. No entretantu, tanba situasaun téknika ne'ebé ladún permite, programa rua ne'e ita sei halo furak liután, ita lansa fali ba agostu. Ne'ebé ita temi nafatin, maibé programa sertame ho hakerek jornalista sira-ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ne'e tanba razaun téknika ho kondisoens balu tan, ita postpone, muda ba agostu ka setembru, kuandu ita... Oke, selebrasaun tinan 10 ne'e, ita esperansa saida mak bele di'ak liután atu ajénsia Estadu ne'e bele la'o ba oin ho di'ak liután? Ajénsia saida, esperansa saida mak di'ak liu. Katak ha'u-nia jornalista, ita-nia jornalista sira sai ema ne'ebé potensiál liután, di'ak liután, hadi'a tan sira-nia kapasidade. I ha'u hatene katak iha Tatoli laran ne'e, ha'u iha jornalista multilingue, trilingue, oin de'it. I ha'u hatete katak labele festeja de'it Dili laran, maibé jornalista Dili laran bele bá servisu iha foho, sira husi foho bele mai servisu tanba iha foho mós multilingue ona, sira hatene de'it língua ida. Ho tan lian lokál ne'e Timor kompletu ona ba estrutura jornalista sira-ne'e. Obrigadu barak. Maluk sira, iha ámbitu selebrasaun dékada ida Ajénsia Tatoli, sei iha inaugurasaun ba edifísiu foun Tatoli nian ne'ebé sei utiliza ba ekipa multimédia, nune'e mós sentru formasaun ba jornalista, tantu sei loke ba públiku. Akompaña nafatin ami iha atividade tomak Ajénsia Tatoli ninian.